Хаумһагыт, бүгін біздің һуңғы дәресебез. Бүгін біз ошонда тәңкелер бейлеп сыгасакбыз. Һәм адактан инде ошондай заколкага беркетип заколканы тамамлаячакбыз. Біздің һуңғы дәресебездә біз петля подъемы менен эшти тамамлаган идек. Бізге бүгін 11 тәңке керек булачак. Тәңкені алабыз да хәзер ошо уртага куябыз. Ничек тәңкәне ошо бәйләү буенча мин һеҙгә тәүге өмәлә өйрәткән идем. Һеҙҙең ырғағығыҙ тәңкәнең тишегенең эсенә һыйырға тейеш. Кемдең ырғағының башы тәңкәнең эсенә һыймай, тишегенә һыймай, улар инде пряжаны тығып, яйлап кына эшләп эште башкаралар инде. Бәлкәйерәк ырғак менән, мәҫәлән. Шулай итеп беҙ тәңкәнең тишеге аша һәм ошо урталағы петляға күҙгә инде аша петля сығарабыҙ һәм столбик без накид һымаҡ итеп бәйләйбеҙ. Артабан инде иғтибарлап ҡараһағыҙ, һеҙ ошонда ситендә тау һымаҡ нәмәләрҙе күрәһегеҙ инде. Мин уларҙы арка тип әйтәрмен инде. Һәр бер аркаларҙың араһында беҙ тәңкәләр ҡуябыҙ. Бөтәһе был яҡтан 5 тәңкә, был 6-нсы, был яҡтан 5 тәңкә буласаҡ. Шулай итеп башлайбыҙ. Бәйләгәндән һуң бер воздушный петля бәйләйбеҙ. Һәм ошо тәүге аркаға беҙ столбик без накида бәйләйбеҙ. Иғтибар менән ҡарайбыҙ. Тағы ла воздушный петля. Киләһе аркаға тағы бер столбик без накида. Воздушный петля һәм унда инде уже бит тәңкә ултыртабыҙ. Тағы бер тәңкә алабыҙ. Тәңкә аша һәм шул арканың башы аша күҙ сығарабыҙ. Күҙ сығарабыҙ да столбик без накида бәйләйбеҙ. Артабан воздушный петля. Столбик без накида. Воздушный петля. Столбик без накида. Воздушный петля. Тағы ла тәңкә алабыҙ. Тәңкә аша һәм арканың башы аша күҙ сығарабыҙ. Воздушный петля. Столбик без накида. Воздушный петля. Киләһе арканың башына тағы бер столбик без накида. Воздушный петля. Тағы бер тәңкә алабыҙ. Тәңкә һәм арканың башы аша сығарабыҙ күҙ. Йөҙөм тартылды әҙерәк. Воздушный петля. Арка аша сығарабыҙ. Воздушный петля. Арка аша сығарабыҙ. Воздушный петля. Тәңкә алабыҙ. Тәңкә һәм арка аша сығарып, күҙ сығарып бәйләйбеҙ. Воздушный петля. Арка башынан бәйләйбеҙ. Воздушный петля. Арка аша бәйләйбеҙ. Воздушный петля. Һәм иң һуңғы күҙҙә ошонда беҙ теге иң башта ҡалдырған буш күҙгә тәңкә бәйләйбеҙ. Шулай итеп беҙ беренсе яҡты бәреп сыҡтыҡ. Иғтибарлап ҡарағыҙ, беҙҙең 6 тәңкә килеп сыҡты. Артабан воздушный петля һәм һәр бер күҙгә беҙ башта ҡалған ҡойроҡто йәшереп ҡуша бәйләп китәбеҙ ҙә столбики без накида бәйләп сығабыҙ. Быны инде үҙегеҙ эшләй алаһығыҙ. Яйлап ҡына йәшереп барабыҙ ҡойроҡто һәм беҙҙең башта ҡалған ҡойроҡ күренмәйәсәк.
Юлдың иң аҙағына килеп еткәс, беҙ ошо һуңғы күҙгә тәңкә ҡушып бәйләйбеҙ. Тәңкә аша һәм воздушная петля. Аркаға ултыртабыҙ тәүге. Воздушная петля. Аркаға ултыртабыҙ. Воздушная петля. Һәм уны ҡарайбыҙ инде. Хәҙер инде тағы бер тәңкә ултыртабыҙ. Воздушная петля. Арканың башына ултыртабыҙ. Столбик без накида. Воздушная петля. Арканың башына ултыртабыҙ. Воздушная петля. Тәңкә менән ултыртабыҙ. Воздушная петля. Арканың башына ултыртабыҙ. Воздушная петля. Арканың башына ултыртабыҙ. Воздушная петля. Тәңкә менән арканың башына ултыртабыҙ. Воздушная петля. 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 Һәм иң баштағы иң тәүге күҙгә ҡушып бәйләйбеҙ. Шулай килеп сығырға тейешһеҙ. Мына ҡарауығыҙ, күреүегеҙсә, минең әҙерәк тәңкәләрем тырпайышып торалар. Шуға мин уларҙы әҙерәк кенә шулай тартын ҡарайым. Ҡурҡмай ғына тарта алһағыҙ. Улар менән бер нәмә лә булмай. Әҙерәк бушатын ҡарайбыҙ. Мин әҙерәк ҡатыраҡ бәйләнем аларҙы. Шулай итеп әҙерәк тартын ҡараһағыҙ. Улар матур ғына яталар. Шулай. Заколкаға килгәндә мин үлсәп ҡарайым. Мин һәр ваҡыттағаса импровизировать итәм инде. Размеры буйынса, күреүегеҙ буйынса, бында әҙерәк кенә ҙурыраҡ инде заколка. Бының өсөн бер эш булһын өсөн мин ситенән тағы бер ике рәт бәйләп сыға алам. Һеҙгә лә шулай кәңәш бирәм, йәки бәйләп сығағыҙ. Йәки был осраҡта мин бәйләмәйем, ошоно пластикын сығарам тием инде. Сығардым да, хәҙер кемгә ниндәй ысул уңайлыраҡ, ул энәйеп менән тегергә может, йәки ҡуша бәйләргә можно. Бына ҡарайым. Шулай.